Water pollution is caused by pollutants including insecticides and herbicides, food processing waste, pollutants from livestock operations, volatile organic compounds, heavy metals, chemical waste, and others. Aduga ising da thokpa pollution ising da mosulan basina kari kari no biar gadi akoina tilidak adagi low ubda kari da akoigi napi hanana ba adumba herbicides siumba kaya asi season basina ising da mosulan na bagi machak maram oi food processing waste aduga lunana sai akoigi hundorokpa oge amora kai sing hai tare food processing center sing dagi pollutants from livestock operations loina na ngasai sa sal loiba sing dagi magi mathi mayung amora kai thadrok sing volatile organic compounds ngasai high grade heavy metals har ga ngasai ko yadum ba thermometer temperature on na ba sidina ba adum ba instrument to the yauba mercury har ba adina tragana ko gi battery da yauba ko gi lead azum ba asibo ko heavy metals kawi har bising ase akoina yum the season about torchlight ki battery hoigera radio ki battery hoigera akoina hekta ingol pot thaba phom da hundokshin ba matamda akoina thari ba pot chai haurak pa matamda madu yana poisonous oini toxic oigani aduna masum basing ase water pollution da su mateng pangi chemical waste and others adugui mathakta saigi adum ba phata ba chemical kaya dagi hundorok pa magi makhak sing. Soil pollution is caused by pollutants like hydrocarbons, solvents, and heavy metals. In modern industrialized societies, fossil fuels like oil, gas, and coal transcended virtually all imaginable barriers and firmly established themselves in our everyday lives. Aduga soil pollution thon ba singaduna kari no haragadi hydrocarbons, solvents, and heavy metals. Hydrocarbons haragadi ngasai ko yadum ba petroleum products kudimak aduga solvents adi ko na hidalang thak sizna bada sabada sizinari ba polum sing amadi heavy metals ngasai na pankre Highway sing asina ngasai soil pollution thon na bagi machak natraka maram oiri aduga hojiki chakholaba modern age sida industrialized society asida de akoigi fossil fuels fossil dagi phangba adumba fossil dagi olakpa fuel sing kudamoina thau man adagi gas amadi coal highway sing asina akoi miyo be punsida aduga matek achauba fidama kala laikibna maram oiduna akoina masigi mangtak pase akoina we use fossil fuels not only for our everyday needs as well as in the power generating industry, but they are also present in such products as plastic, solvents, detergents, asphalt, lubricating oils, a wide range of chemicals for industrial use, etc. Akoina fossil fuels sing ase akoi chumnagi tangai padaba nukti gi sizna ba kaya da akoina loina ba khak natana asagi atopa pochai kaya ma sabada su masi akoi adumak seasonary kudamoina plastic sabdo wagera solvents sungmado wagera detergent sabdo wagera asphalt ki wagera lubricating oils ki wagera higher ba polum singa say same sabum tam su fossil fuels ki seasonaba tangai padaba lay. Combustion of fossil fuels produces extremely high levels of air pollution and is widely recognized as one of the most important target areas for reduction and control of environmental pollution. Adugi mathakta ngasai fossil fuels chakthek pa habedi koi gari thobu matamda natraga factory da adegi any energy puthongna na honabada siznarakpada ngasai fossil fuel chakthek busina adugi matik air pollution je yam thak wangna pi aduna masi mak koina environmental pollution je akoi pimam je mosilagli mangsilagli se masi kanna bagi akoina khwaidagi ahan ba priority natraga khwaidagi akoina maru ba saruksi objeki kenosina oil combustion of fossil fuels handhan basina. Fossil fuels also contribute to soil contamination and water pollution. Fossil fuel gi adumba ngasagi mana thon ba manga ta sina ngasagi soil da su water da su aduma magi sai cheng phangi. For example, kudamo in harmam when oil is transported from the point of its production to further destinations by pipelines and oil leak from the pipeline may occur and pollutes soil and subsequently groundwater. Akoi kudam in harm tamda samudra ki kuthang da jahaz da akoina chawar barrels kaya ma thau haptuna purakpa matamda hairiba thau duna samudra da haidorakpa matamda yurakpa matamda ngasai achauba ngasai amanga tam thole aduga karigumba laikang da akoina pipeline pareng tingaga thau si puborgana kanagumba akoi terrorist kangbu no biaina drana ngasai akoi technical failure amadagi pokhar bodagi yu bodagi ngasai lehau da changi matamda lebak lehau du madu ngasai afaba oiraktaba
ꯃꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯊꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯁꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏ. When oil is transported by tankers in the oceans, an oil spill may occur and pollute ocean water. Aduga kariguma jahazgi khutangda porokpa oirgana madugi jahazgi haidorokpa matamda ocean da yam chauna chaitheng piba madugi ocean da leba aquatic lives kaya amagi akoi mapunchida akoi yamna challenging oiba adumba thengnai. There are other natural resources whose exploitation is a cause of serious pollution. For example, the use of uranium for nuclear power generation produces extremely dangerous waste that would take thousands of years to neutralize. Aduga atopa natural resources kaya ama akoi prakriti da phangjaba mahusagi oina phangjaba resources kaya ama akoina sijinarudraga de adum tuminna leiraga amangata oidaba aduga thohandaba aduga akoina sijinaruba matamdadi hena chauna amangata su thongningai oiba. Kudam oina ngasai uranium akoina nuclear power nuclear energy puthongna noi dangta sijinariba uranium hairibase masimaksu kudam oina pirabada oiri. Aduga hydro uranium asina akoina energy puthokpa matamda sizinakhrani reaction namada masi nuclear reaction da thadakhraga madudagi mana mathi magi makhak lemhoribudo madu hakchangda adugi matik chongninga awai aduga maduna akoina nature na matomta neutralize tawgibasu yam kuina matam changi ngamde. But there is no reasonable doubt that fossil fuels are among the most serious sources of environmental pollution. Adumba radioactive oiba uranium na ngasagi maki makhak magi aremba mathiduna yam kuina amangata ngasagi mabu manghan bangamdabana mana ngasagi akoi phibamda chauna soli hairabasu hujujiki oiba akoina khwaidi maru oina khananinga oiba nainaninga oiba de fossil fuel combustion asina adumak oiri haidana phongdokli. Power generating plants and transport are probably the biggest sources of fossil fuel pollution. Fossil fuel na thon pollution gi mapung oiba maram singa sei kari kari no oibi ai haraga de power generating plants ngasai akoi gi mai puthongna na ba koina lingkhali ba adum ba cho cho plants ka do aduna natragana ngasai transport akoi gari chenari ba gari ade lanai gi oibi ai adigi lalol tikki oibi ai natragana any makhal any mong amada chenari ba asina ngasai fossil fuel gi pollution thone na machak oiri. Motor vehicles, shipping industry and aircrafts cause a lot of pollution. Aduga loina na ngasagi gari dagi edagi jahaz ki khusang dagi edena tarana plane ki khusang dagi adumba kaya amana su pollution asida mating pangli. Fossil fuel combustion is also a major source of carbon dioxide emissions and perhaps the most important cause of global warming. Fossil fuel chak thek pasina ngasagi akoi carbon dioxide akoi puthorona namagi maram achobo oi aduga loina carbon dioxide yam puthorpa aduna global warming da achobo mating pangi. Among other sources of pollution atopa pollution kayamagi mathakta koina agriculture is what mentioning as the largest generator of ammonia emissions resulting in air pollution. Air pollution thona noi dangta agriculture na chu achobo mating oi ana koina ngasai air pollution nainarakpa singi manungda hojiki agriculture sisu masina maram machak oheli habni. Chemicals such as pesticides maduna ngasagi agriculture na machak oibai maram di mapungoina ammonia thadrok pasina ni ammonia ngasagi akoina agricultural kano da fields da akoina low hena marang kaina phangna nabne na akoina fertilizer season abum tamda akoina ammonia season ai high ammonia sina madugi mana gas and maduna air pollution tholi happening. Chemicals such as pesticides and fertilizers are also widely used in agriculture, which may lead to water pollution and soil contamination as well. Aduga loina na ngasai akoigi ato chemicals kayama akoina til hida koina adigi ngasai low the napi hanana boina adumba kayama seasonary ba asinasu ngasai water pollution ising the thon ba mosilak ba natragana soil contamination akoi lehau da mangjila lakpa lehau ya paba magi magun ching du mangjila lakpa asumasi oitoli. Residential sector is another significant source of pollution, generating solid municipal waste that may end up in landfills or incinerators, leading to soil contamination and air pollution. Residential sector haring say mi na khunta ba khunno na lingba asina su nga say pollution thona na bagi machak se adum oi khudamoi na say mi oi bina sinarakba akoi amorakai sing kaya hundorpam aduna say kom tawduna natragana ngasagi akoi ahang lamhang kaya ama amorakai kaya ama paisilakpa asumba sina pollution thona na macha adum oi natragana ngasagi mi na siraga natraga amorakai kaya adu mai thadong na bani haidana madu thadrokpa matamda su madugi amotpa aduna ngasagi air da tholakpa natra soil da thohalakpa yai. Some of the effects of air pollution include asthma,
reduced energy levels, irritation of eyes, disruption of the immune system, malfunction of the central nervous system, and cancer. Akoi na ngasagi pollution tholok na nabagi masak marum kaya man na karon matung da hojing makhatar ba sida namok pollution na piba chaitheng pollution gi fall pollution na ohelak ba phibam sing khudamoina masina akoi gi air pollution na tholok pa chaitheng se kari lege ham tam asma na hale reduce energy level pangan chondha le irritation of eyes mit ta ka se pahon ba disruption of the immune system akoi isa gi laina tina ngak thuk sabang ambagi pangal mangalak pa malfunction of the central nervous system akoi gi brain da akoi gi mathau tobada akai ba pirak pa amadi cancer na halak pa sina oi. Water pollution can cause skin rashes and allergies, all sorts of waterborne infections, vomiting, stomach aches, malfunction of the central nervous system, and so on. Aduga ising the tholak pa amot pa ising the mosila lok pa sina kari tholak kaya the skin rashes the furi frang thungba amadi allergies akoi gi ngasai hakchang da matang pongkholak pugum ba natraga na ngasai atop pa ngasai akoi gi ising gi kuthang dei thokpa infections kaya ma aduga vomiting over five torpa stomach aches puk yek pa na ba thin ba amadi malfunction of the central nervous system brain da chaitheng pirak pa akoi gi joiron ngang pa sumba kaya ma legani. Soil pollution is in a way connected to water pollution. Soil pollution di water pollution ga mari lainai aduna and may cause mangnasu masinasu ohelakpa yabasi cancer, headache, fatigue, skin rashes, and so on. Fatigue adi haksang soktaba pangan yaudaba bongwa da waba adumba the headache hangna kok chikpa cancer paw nan ba yai. Environmental pollution is causing a lot of distress not only to humans but also to animals, driving many animal species to endangerment and even extinction. Environmental pollution akoi bada mosila lakpa sina ngasai akoi mioi ba khaktang da chaitheng pi ba khak natana ngasai atopa jiba kaya da su masina chaitheng piri madugi chaitheng aduna adugi matik kadai bawba ya buge haraga de madugi chaitheng aduna makoi jiba sing adugi mut pa natraga mangine na bagi phibam bawba yohlai. The transboundary nature of environmental pollution makes it even more difficult to manage it. Ngasai pollution asi mafam amada akoi watertight oina leiba natabana maram oiduna masibo akoi laksina na honam tamda hena chaw aruba madi adum oiri.